Kaarel Kiitron, tämä esindusmeeskonna kapteeni. Kuidas on hetkel meeskonna sisekliima? Ma arvan, et meeskonna sisekliima on hetkel päris hea. Et kui alguses oli noh, võib-olla sellised loogilise asju, et, noh, et kõik ei ole omavahel sõbrad veel. Ma nüüdseks on need küll juba mööda läinud. Aga kui palju mõjutab see meeskonda ja mängijaid, et suhelda tuleb treeningutel ja mängudest mitmes keeles? Et... No see tegelikult ikkagi ei määra midagi, sest et jalgpallikeel on ju üle maailma ühine, et saame sellega väga hästi hakkama. Aga kuidas on treeningud muutunud pärast seda, kui meeskonnaga liitusid välismängijad? Treening tempo on kindlasti muutunud märgatavalt kiiremaks. Treening disipliin samuti on tõusnud, kuna tegelikult need mängijad on kõik olnud ju professionaalsed jalgpallurid ka varem, nii et on läinud paremaks läinud kõik. Aga kas te vabal ajal ka käite välismängijatega läbi? Jaa, kindlasti. Käime vahepeal kinos, vahepeal on mingid filmiohtud kellegi juures või mängime PlayStationit või mis iganes, et kohtume ka väljaspool treeni. Okei, aitäh!